Hola a tots i a totes. Anem a començar a practicar la cançó Huahuanacá, que és una nadala de Bolívia. Ja hem fet en classe el treset i la corxera en puntet amb semicorxera. Ara anem a treballar-les en les flautes, ¿vale? Les posicions serien mi, sol, la, si, re agut, ¿vale? Repetís, mi, sol, la, si i re agut. I començaria així. 1. Mi, sol, la, si, re, si. Repetís. Mi, sol, la, si, re, si. Torna a fer. Continue. Re, si, la, sol, sol, mi, sol. Torne. Re, si, la, sol, sol, mi, sol. Torne. Continue. Re, si, la, sol, la, si. Torne. Re, si, la, sol, la, si. Torne. I per al final, si, la, sol, mi, sol, mi. Repetís. Si, la, sol, mi, sol, mi. Ara vaig a fer la sencera, sense so i després amb so. 1. Mi, sol, la, si, re, si. Re, si, la, sol, mi, sol. Re, si, la, sol, la, si. Si, la, sol, mi, sol, mi. I ara sonaria 1.